Hello my dear students, I hope you all are fine. Today in this video, let's continue our recapitulation of chapter 4 heat. This chapter is in physics. In the last video lecture, we completed what is heat, what is temperature, then how does the heat transfer. We go through the first heat transfer method named as conduction. In that, the heat is being transferred from hot end to the cold end of an object. Okay, so this is known as conduction. Now today we're going to continue by its application of conduction. Okay, because based on that some materials will going to conduct a good amount of heat and some cannot. So based on that, they are classified into two types, that is conductors and insulators. So let's see it. In the last video lecture, I taught you about conduction. Once I have repeated the definition that the process of heat transfer from hot end to the cold end of an object is considered as a conduction of heat. Now, how does the conduction occurs inside the matter? That mostly probably the conduction is best inside the solid. In solid, the molecules are tightly packed with each other. So whenever we are transferring heat to particular one molecule, so at that time, because of that heat energy, it will start vibrating, and due to that reason it will start colliding with nearby the molecules. So like this way it is transferring the heat energy by the colliding from one molecule to another. So like in a manner the heat is been transferred from hot end to the cold end of an object. Now for the conduction, you must have to fulfill two conditions. The first one is physical contact and the second one is temperature difference. Now physical contact means if there is no physical contact, then conduction cannot be possible, because this is the matter about transfer of heat from one end to other end. If both are not in a physical contact, then heat transfer cannot be possible by conduction. Second one is temperature difference. Okay, because inside the definition only it is written from hot end to cold end. So you see that there is one object. Okay, and that object's one end is the hot one and the second one is cold one. We have done the activity of that candle. Okay, that in that we kept the candle at one end of an iron rod. Okay, and the other end of the iron rod is connected with the clamp stand. So you see over here that whatever the end which is having candle nearby, so it is considered as a hot end, and the clamp stand side rod is considered as a cold. So you can see that heat has been transferred and the first iron nail will going to fall off, which is nearby the candle. So like this way you see that temperature difference can be for. So if the temperature difference is there, then conduction can be possible until both end is having same temperature. I am using the word until both end is having same temperature. Okay, heat transfer तब तक होती रहेगी जब तक दोनों end का temperature है वो same नहीं हो जाता. Okay, moving to the next that as I told you that some object conduct good amount of heat while on the other hand some are not. So that's why they are classified mainly into two types, that is conductors and insulators. Now conductors means what? Conductors means the material which allow the heat to pass through. Okay, which allow the heat to pass through easily. They are considered as a conductor of heat. Now the examples of conductors are metals. Mostly all the metals are very good conductor of heat. Now on the other hand, completely opposite of conductors, that is the material that do not allow the heat to pass through. So they are considered as a insulator of heat. Now the examples are paper, rubber, wood, plastic, etc. So they are considered as an insulator. Now let's see its application.
So applications are that mostly the conductors are used for making utensils, because as you know, the saucepan or whatever the cooking utensils it must have a good conductor of heat. So due to that reason, the food, whatever the food which has been inside the utensil, it can cook evenly and the dish can be easily prepared. Okay. So that's why cooking utensils are made up of metals. Now moving to the next, that is mercury. Okay, we understood thermometer in the last video only. So in thermometer, mercury has been used, which is considered as a thermometric liquid. Okay, so that is also an example of conductors. Okay, or should I say application of conductors. Next one is in the car radiator. Car radiator is there, which are made up of conductors, so that it can eliminate the heat away from the engine, because it can easily pass the heat from one to another. That's why. So next one is that whatever, whenever we move or whenever we go out, so at that time we used to wear the ironed clothes. ओके मतलब हम लोग आयन किए हुए कपड़े ही मोस्टली हम पहनते हैं. सो दैट प्लेट ऑफ द आयन इज ऑल्सो मेड अप ऑफ स्टील, so that it can easily absorb the heat from the coil and your clothes can be easily ironed. Okay. And last but not the least, that whatever the vehicles engine and other accessory, they are mostly made up of matter, because it can easily able to conduct the heat, especially engine. Okay, engine is mostly made up of cast iron, so that it can easily able to conduct the heat whenever the petrol or diesel is being combusted. So these are the application of conductors. Next one is the application of insulators. Now insulators which do not allow heat to pass through, so it is best for making uh, houses, means construction purpose it is best, especially for making household or household region. Okay, so basically what are the things we use to make for our house, that is bricks, mud and wood. Okay, so you see that these all three, bricks and mud, both are same. From the mud the bricks are being formed. So bricks, mud and wood, these all are the insulator of heat, which do not allow heat to pass through. So due to that reason, what will happen, that whenever the excessive heat is there, or whenever the high temperature is there at outside, because of this insulating material, okay, that material will not allow that heat to come inside the house. So what your house will be cool in the summer season, and opposite of this, in the winter season it will keeps you warm. Okay. Next one is whatever the utensils are there, their handles are mostly made up of insulator, because if it is made up of conductors, then you may burn your hands. So that's why their handles are mostly made up of asbestos, plastic, wood, etc. Moving to the next, that air is a poor conductor of heat, and that's why we used to wear woolen material clothes inside the in the some winter season. Okay, because that woolen clothes will trap a lot of air through the gaps, and this air is a poor conductor of heat, so it will not allow your body heat to escape from your body, and that's why you will feel warm whenever you wear uh, woolen clothes. Same reason for the Eskimos also, that Eskimos are making the igloos from the ice, and these ice consist of small gaps, and inside that gaps the air is been trapped, and it will act as an insulator and do not allow the excessive heat to pass through the igloo. Okay, so that's why Eskimos are also making uh, igloos from the insulating material such as ice. Now next one is convection. Now what do you mean by the term convection? So convection means the transfer of heat from high temperature to low temperature by the movement of fluid is called convection. Okay, fluid means what? Liquid and gases together are known as fluid.
Okay, so the transfer of heat from higher temperature to lower temperature. ओके, सो जब भी आप गैस स्टोव के ऊपर अगर आप पानी गर्म करने के लिए रखते हो, ओके, सो जो भी बॉटम सरफेस का पानी है वो बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा, बिकॉज वो एकदम नीचे वो जो ऐसे हीट सरफेस के बहुत नियर बाय होता है. सो दैट इज कंसिडर एज अ हायर टेम्परेचर रीजन. एंड जो भी ऊपर मतलब अपर सरफेस ऑफ वाटर होता है, ओके, वो हीट से थोड़ा बहुत दूर होता है. सो ड्यू टू दैट रीजन आई कैन कंसिडर इज एज अ लोअर टेम्परेचर रीजन. सो व्हाट द डेफिनेशन सेज, द ट्रांसफर ऑफ हीट फ्रॉम हायर, मतलब बॉटम वाला पानी ऊपर जाएगा और ऊपर का सरफेस का ठंडा पानी है वो नीचे आएगा, फिर वो गर्म होके ऊपर जाएगा, फिर वो उसकी जगह लेगा ठंडा पानी. So you see that a circulation is been going on inside the water. Okay, so that water circulation is considered as a movement of fluid. So like this way the heat is been transferred, so it is called as convection. As you see inside this photo also, that whatever the heated water is there, it is going to be rise up. ओके, बिकॉज वो वजन में भी, वो डेंसिटी में भी हल्का हो जाता है जब भी गर्मी मिलती है. सो हल्की चीजें आपको पता है कि हमेशा ऊपर रहती है, तैरती है, फ्लोट करती है. सो इसलिए सरफेस का बॉटम का पानी कैसा हो गया, हल्का होके ऊपर आ गया. और ठंडा पानी होता है वो थोड़ा डेंस होता है, मतलब कि थोड़ा वजन में ज्यादा होता है. सो इसलिए वो नीचे आ जाता है. ओके, सो लाइक दिस वे यू कैन सी द सर्कुलेशन, and it is known as convection current. We have done this activity also. Now land breeze and sea breeze, same thing is been going on, that in the daytime the land get heated faster compared to the water bodies. So whatever the air present on the land is considered as a warm air, and whatever the air present on the surface of the water bodies is considered as a cool air. Now during daytime, because of this temperature difference, what will happen? Warm air is lighter in nature, so it will rises up. And whatever the space has been created by that warm air, it is going to be replaced by the cool air comes from the water bodies. Now, as it present on the surface of the land, so it will become once again warm, rises up, again replaced by the cool air comes from the water bodies. So like this way you can see that continuous circulation of warm and cool air is been going on, and moving of air is known as wind. Okay, so or you can say breeze also. Now it is happening during daytime, and the cool air comes from the water bodies, hence its name is sea breeze. Next one, the completely opposite example, that is land breeze. Okay, in the night time the land get cool faster compared to water bodies. So whatever the air present on the surface of the land is considered as a cool, and the air present on the surface of the water bodies, that is considered as a warm. So now as same thing has been going on, warm air rises up, the space has been covered by the cool air comes from the land. Again it will get warm up, rises up, again the cool air is been going to replace it. Okay, so like this way continuous the anti-clockwise circulation of air is been going on, which is considered as a land breeze, because the cool air comes from the land, hence its name is land breeze. So this is also example of convection. Now the application of convection. Okay, so for the application of convection, the very first and sports adventurous example is nothing but the hot air balloon. हॉट एयर बलून जो होता है उसको हम कन्वेक्शन का बेस्ट एग्जांपल बोल सकते हैं, बिकॉज जब भी बलून के अंदर अगर आपको ऊपर जाना है, सो यू आर गोइंग टू स्विच ऑन द स्टव. ओके, दैट विल गोइंग टू heat the air which is being trapped between the balloon. Okay, and it will going to and make the air lighter in nature, and you can move upward. And if you want to come down, then you must have to slow down the stove so that the air gets cool, becomes heavier and dense and comes down. So this is the best example for the convection. Second one is convection oven. Okay, inside the convection ovens the same thing is been going to happen. Okay,
कन्वेक्शन ओवन के अंदर एक छोटा सा फैन होता है एंड कॉइल होती है, जिसकी वजह से गर्म हवा है वो कंटिन्यूअसली सर्कुलेट होके आपके कोई भी रिस्पेक्टेड खाने को है वो बेक करती है और शुड आई से कुक करती है। हाउस होल्ड वेंटिलेशन, ओके, आपके घर के अंदर हमेशा फ्रेश एयर है वो विंडो से आती है, ओके और जो भी गर्म हवा होती है और शुड आई से CO2 रिच हवा होती है, बिकॉज आप घर में होते हो, आप एक्सहेल करते हो, सो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड है वो विंडो के ऊपर एक छोटी सी विंडो जैसा होता है सीलिंग के नियर बाय, जिसको हम बोलते हैं सीलिंग फैन, ओके। सो दिस सॉरी सीलिंग फैन नहीं, सीलिंग विंडो बोलते हैं, वेंटिलेटेड विंडो बोलते हैं। तो वहां से वो ऐसी CO2 रिच हवा है वो वहां से बाहर निकल जाती है एंड ठंडी फ्रेश हवा है वो विंडो के थ्रू घर में एंटर करती है। एयर कंडीशनर एंड हीटर, हमेशा एयर कंडीशनर कहाँ पे लगता है? एग्जैक्टली सीलिंग के ऊपर लगता है, बिकॉज उसमें से आएगी हवा कैसी? ठंडी, जो वजन मतलब डेंस भी होगी, हैवी भी होगी, सो इट विल ऑलवेज कम्स डाउन। एंड हीटिंग में हीटर में क्या होगा? हीटर विल गोइंग टू गिव यू वार्म एयर, सो दिस वार्म एयर ऑलवेज राइजेस अप, इसलिए हम उसको कहाँ पे रखते हैं? हमेशा नियर टू द फ्लोर, ओके, फ्लोर पे एक पर्टिकुलर कोई भी कोने में लगाया जाता है। सो लाइक दिस इज द एप्लीकेशन ऑफ कन्वेक्शन। अब मैंने आपको एक कल छोटी सी ट्रिक दी थी कि कंडक्शन मीन्स पासिंग द पार्सल गेम, याद रखो, तो आपको पता चल जाएगा कि इट विल ट्रांसफर हीट फ्रॉम मॉलिक्यूल टू मॉलिक्यूल। सो वैसे ही एक छोटी सी ट्रिक है टू रिमेम्बर द कन्वेक्शन। कन्वेक्शन में क्या होगा कि वही वाला GIF, लेकिन बीच में कल मीडिएटर्स थे जो हीट को मॉलिक्यूल टू मॉलिक्यूल ट्रांसफर करते थे। यहाँ पे हम लोग उसको निकाल देंगे। तो कैसे होगा? लेट मी शो यू। सिर्फ एक ही मीडिएटर रखेंगे, वही मीडिएटर है वो एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल को हीट है वो ट्रांसफर करेगा, ओके। सेम लाइक अ जोमेटो डिलीवरी बॉय, ओके, जोमेटो डिलीवरी बॉय क्या करता है? होटल से खाना लेके आपके घर पे पहुंचाता है, राइट, ओके। सो दैट इज सेम वे कन्वेक्शन का भी सेम टू सेम ऐसा ही है, ओके। या फिर कोई भी ऑनलाइन ऑर्डर्स जब आप करते हो तो सोर्स से वो आपके घर तक डिलीवरी बॉय है वो सामान है वो पहुंच जाता है। तो बस कैसे ही कन्वेक्शन के अंदर भी है, हीट इज बीन ट्रांसफर फ्रॉम हाई टेम्परेचर टू लो टेम्परेचर विद द हेल्प ऑफ मूवमेंट ऑफ फ्लूइड, ओके। इसको हम फ्लूइड काउंट करें और इसकी मूवमेंट हो रही है फ्रॉम हॉट हाई टेम्परेचर टू लो टेम्परेचर। क्लियर? Now next one is radiation. Now as we know the third one is one more thing, that convection is not suitable in the solid, okay। कोई भी पूछे तो उसका रीजन ये है कि सॉलिड के अंदर मॉलिक्यूल्स टाइटली पैक्ड है, सो मॉलिक्यूल्स की मूवमेंट कोई भी एंगल से पॉसिबल नहीं है, और कन्वेक्शन में तो फ्लूइड की मूवमेंट होनी चाहिए, सो मूवमेंट कैन नॉट बी पॉसिबल, इसलिए सॉलिड के अंदर कन्वेक्शन मेथड एप्लीकेबल नहीं है। Now last but not the least is radiation. Radiation means what? The transfer of heat which do not required any material medium. मतलब हीट ट्रांसफर होगी लेकिन उसके लिए कोई मटेरियल मीडियम की जरूरत नहीं है, ओके। कन्वेक्शन में जरूरत थी मॉलिक्यूल टू मॉलिक्यूल, ओके। फिर कन्वेक्शन में भी जरूरत थी कि कोई एक मीडिएटर था जो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर को मतलब हीट ट्रांसफर करता था बाय द मूवमेंट, ओके। बट इसके अंदर क्या है? नो मीडियम इज प्रेजेंट फॉर द ट्रांसफर ऑफ हीट, एंड द बेस्ट एग्जांपल एज यू कैन सी इनसाइड द स्लाइड दैट हीट energy is being transferred from sun to the earth, okay, and that method is known as radiation, okay। definition तो समझ गए, that transfer of heat without any material medium is called radiation। now radiation मतलब क्या? रेडिएशन मीन्स काइंड ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिससे हीट एंड लाइट है वो ट्रांसफर होती है, ओके। नाउ दूसरी चीज, उसका अगर एग्जांपल मुझे देना हो, सो आई कैन गिव इजीली दैट व्हेनेवर यू सिट नियर बाय द कैंप फायर,
या आप किचन में काम कर रहे हो और जैसे आपने मैगी बनाने के लिए गैस स्टव ऑन किया है तो आपको गर्मी लगेगी। देन दूसरा एग्जांपल, अगर हीटर के पास बैठे हो तो आपको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है। सो दीज थिंग्स, दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ रेडिएशन। नाउ दुनिया में जो भी जितनी भी सारी, वेदर इट इज लिविंग और नॉन लिविंग बॉडीज है, ऑल द बॉडीज कंसिस्ट ऑफ सम सॉर्ट ऑफ हीट, और वो कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ हीट को ट्रांसफर है वो करते रहते हैं इन द एटमोस्फियर। ओके, बट वो डिपेंड करेगा दो चीजों के ऊपर। पहली चीज जितन कलर के ऊपर, एंड दूसरी चीज सरफेस के ऊपर। अगर कलर बहुत डार्क है तो वो हीट एनर्जी को बहुत ज्यादा अमाउंट में अपने अंदर लेगा, मतलब एब्जॉर्ब करेगा, एंड बहुत कम अमाउंट ऑफ हीट को वापस भेजेगा। ओके, एंड अगर लाइट कपड़े पहनते हो, अगर लाइट कलर अगर आपने मतलब कंज्यूम मतलब कंडक्ट किया है, सो एट दैट टाइम व्हाट विल हैपन, कम से कम अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब होगी, एंड मैक्सिमम से मैक्सिमम हीट है वो वापस चली जाएगी, रिफ्लेक्ट बैक करेगी, बाउंस बैक करेगी। सो पहली चीज डिपेंड ऑन कलर, दूसरी चीज है डिपेंड ऑन सरफेस। ओके, जितनी ज्यादा रफ सरफेस होगी उतनी ज्यादा अमाउंट में हीट है वो एब्जॉर्ब होगी। जैसे कि अपने घर में बाहर के जो भी कंपाउंड होता है, वहां पे हम लोग जो भी टाइल्स रखवाते हैं, ओके, सो वो टाइल्स या कोटा स्टोन होता है, सो उसकी सरफेस बहुत रफ होती है, सो वो कोटा स्टोन बहुत जल्दी गर्म हो जाते हैं, हम धूप में मतलब चल भी नहीं सकते, इतने गर्म हो जाते हैं। ओके, लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर वो सरफेस एक्सट्रीमली स्मूथ है, मिरर जैसे स्मूथ है, सो व्हाट विल गोइंग टू हैपन, दैट मैक्सिमम अमाउंट ऑफ हीट है वो बाउंस बैक, रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी इनटू द एटमॉस्फेयर, बहुत कम अमाउंट में हीट है वो एब्सॉर्ब होगी, सबको गर्म बहुत कम लगेगा। सो remember this thing, radiation is will depend on two things, surface and color. Now रेडिएशन को कैसे याद रखें? रेडिएशन को याद रखना हो तो हम कैच द बॉल गेम खेल सकते हैं। कैच द बॉल गेम में क्या होता है कि द हीट इज बिन मतलब एक बॉल है वो सीधा हवा में फेंक के दूसरे को पास करता है। सो वैसे ही यहाँ पे भी है कि हीट सोर्स, ये जो रेड सूटेड पर्सन है उसको हम हीट सोर्स काउंट करते हैं, एंड ये जो ब्लू सूटेड पर्सन है उसको हम क्या काउंट करेंगे, एनर्जी गेनर। सो ये हीट सोर्स है वो हीट को पास करता है to that blue suited person. So like this way the heat is being transferred with the help of electromagnetic wave. So that's all about this chapter. I hope you get it. Still, if you have any doubt in this chapter, you can ask me into the comment section. And soon I am going to provide you all the PDF of the chapter, all the term 1 chapters, so you can go through from that. Okay, till then, just keep practicing. Have a nice day. Bye.